Oula, le téléphone. Ouh. Hein, mais qu'est-ce qu'il fait? Attends, quoi? Là, t'es en train de me dire que là, tu peux littéralement réparer ton écran cassé de téléphone grâce à du dentifrice. Ok, on va directement voir Thibaut InShape. Apparemment, il va tester l'expérience et on va savoir si c'est vrai. Ok, et moi, j'y crois pas du tout, hein. Hein? Genre c'est possible? Non mais par contre c'est vraiment une dinguerie hein. Ouais, j'attends mais c'est quoi ça? C'est quoi ce truc de fou frère? Bon bah les amis maintenant vous savez hein, vous avez juste à mettre du dentifrice sur votre écran et votre écran de téléphone sera réparé. D'ailleurs n'hésitez pas à vous abonner, on est à littéralement 2 doigts d'avoir les 100 000 abonnés donc merci à tous ceux qui le feront.